Pozdrav ekipa, nema nove avanture, ali danas idemo nešto ono stila uradi sam. Dakle, radi se o produžetku blatobrana. Zašto produžetku? Jer ćemo narušiti njegov izgled. Zato što stvarno jako zabaca ovaj cijeli dio gore. Jer preplitak je blatobran, znači uzeli smo produžetak. Budete vidjeli kako to bude bilo kod instalacije. Ako ne bude bilo ok, budemo maknuli, ne? I on bi znači trebao sebi produžiti do tu. Tako da ne bude zabacivo ispušnu granu i ovaj dio nekad zna dignuti kroz cijeli hladnjak. Ovo dok je malo kišno bilo, onak baš je ružno i zeznuto. Pa ćemo vidjeti kako će to izgledati. Ono što prvo trebamo napraviti je otpustiti blatobran s ove strane. Ima ovdje jedan šaraf s unutarnje, to je matica 10, isto tako s druge strane. Kad to napravimo, onda ćemo se vidjeti dalje. Vjerojatno ovi šarafi bi se lijepo skinuli da je kotač dolje. Ali, pošto mi se ne da skidati kotač, znači takvi su šarafi koji su s unutarnje strane. Ćemo malo još očistiti. Već oksidirali neki. I ostaju nam ovi glavni. Ok. Dobro. To. S druge strane, pa ćemo se javiti kad to odradimo. I evo ga, uspjeli smo. Znači, ovaj tu dio obavezno paziti radi ovoga što drži od kočnica i tako se. Sad smo ga skinuli. Sad ćemo ga oprati, riješiti i onda ćemo ga postaviti, instalirati dalje. To je to. Vidimo se kad riješimo ovo na blatobranu. I eto ga ekipa, napravili smo. Znači ono što je bitno, kad se skine van, oprat dobro, znači cijeli blatobran, postavlja se dodatak da mora se bušiti original blatobran, jer moraju ići štiftovi. Evo kako to izgleda iznutra. Kako izgleda izvana. A vidjet ćemo poslije kako izgleda na motoru kad se instalira. Sad što smo napravili? Znači imamo 4 rupe, ima dvoslojno 3M ljepilo unutra koje u biti samo pridržava jer sve se radi sa štiftovima. Štiftovi su slično ko na Stromu, a i on ima štiftove takve koji se samo klikaju unutra i stvarno čvrsto drže i čak ne izgleda uopće ružno. Evo. Bitno je napraviti razmak lijepo da izgleda ko tvornički, onda se ne može ni skužiti ko ne zna da je uopće nešto van serijski ugrađeno. Aha, ajde ga izgubi, onda smo u banani. Dobro. Evo ga. Znači, oni su probili unutra i stvarno drže čvrsto. I bitno je, kažem, po meni dobro izračunati razmake rupa da izgleda onako kao čisto tvornički. Ok, vidimo se kad postavimo blatobran na uređaj. I evo, čisto da vidite kako to izgleda. Znači, on je podignut nekih 20-ak centimetara plus minus. Čisto budem ispravio motor, samo da bolje vidite.
Znači ono što je bitno, sad neće zabacivati, on je inače zabacivao ovdje kompletan killer, to je hladnjak motora. Sad bi trebao s ovime zaštititi barem nešto, vrlo je čvrsto, tako da, a budemo vidjeli kako će se pokazati u samoj vožnji. Ali čini mi se onak za sada ok, čak i štiftovi dobro izgledaju kao da su tvornički. Boja nije 100% identična, ovo je više mat, ovo je nekakav sjaj, ali mislim da se to ne bude toliko skužilo da nije original. I to je bilo to. Još samo da napomenem, instalirali smo produžetak nogare, tako da je sad mrvicu šira i mrvicu stabilnija, pa će kada ja, gospođa ili ko već bude vodio motor, stao na nekakvom šoderu, neće biti ili travi, neće biti problema od propadanja nogice u zemlju. Ili šoder. Za danas ekipa. Šta drugo reći nego pretplatite se, stisnite like i stisnite zvonce i vidimo se u nekoj drugoj avanturi.